Кини 14 сааһыттан төрөппүттэриттэн күрүү-күрүү оһуохайдыы ойор. Этэргэ диэри оһуохай диэн баран муннукка таабыт кыысчаан этэ. Ол гынан 36 сыл устата кини элбэх үтүөлээх оһуохай этээччилэрин уонна дархан этээччилэри иитэн-үөрэтэн такайан таһаарда. Култуура үтүөлээх үлэһитэ, култуура уонна үөрэҕирии туйгуна, Саха сирин Аан Дархан оһуохайдьыта Айталина Мойтохонова Сахаайта быйыл биоһон сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүгэр үктэнэн олорон кэрэ кэпсээннээх түһүлгэбитигэр маанылаах ыалдьыт буолан кэллэ. Кинини кытары Үөһээ Бүлүүтүн бииргэ үлэлиир, кини таптыыр чугас дьоно бука барыгытыгар дорооболорум. Түөкүннэ. Түөскэр баппат мэтээл бөҕөтө буолан кэлэн олороҕун. Үс кыммы биирин чиэппэрин кэтэн кэллим. Буо. Уонна хаһан кэтиэхпинин диэн. Бэҕэ улахан мунньаҕынан быһарбыттара. Маны кэтти. Ээ диэн. Төрдүҥ ууһуҥ туһунан ханна төрөөбүккүнүй, Үөһээ Бүлүү буоларгын бары билэбит. Мин Үөһээ Бүлүү Кэнтик нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ийэм аата Яковлева Валентина Спиридоновна. Бэйэтэ оттон эмиэ ырыаһыт, элбэх уус-уран самодеятельность активнай кыттыылааҕа. Бу Кэнтик нэһилиэгин культуратын хайдытыыр эмиэ кылаатын уурсубут киһи буоллаҕа дии. Гомер хомойуох иһин кини олох эдэриттэн били ыалдьар этэ. Ол иһин биһиги дьэһитэн-хотон бу үөрэ орто үөрэҕи бүтэрэн, ыал буолан, хаҥа оҕолонон эрдэхпитинэ борто дойдуттан барбыта. Онтон аҕам Мойтохону Михаил Тихонович Кэнтик Михайлэтэ диэн киһи барыта билэр энтузиаст, фольклорист киһи. Кини буоллаҕына мин үстээхпэр, бу бииргэ төрөөбүтэ дьиим биэстээҕэр арахсыбыттара ыал буолан олороннор икки оҕолоннохторо дии арахсыбыттара ол арахсан баран буоллаҕынан миигин буоллаҕына анекдот били күлүү курдук биһи паапабыт тоҕо суоҕуй ин диэн буоллахпыт дии улаханнык билсибэт иин быһылаахтара рааһата гынан баран чэ билбэтим гынан баран элимиэн аҕаҕа хаччыта кэлэр диэни билэбит ону буоллаҕына этэр комбайн иһин кээспит иһи паапаҕытын диэ ону дьиэбит аттытыгар комбайн баар этэ ол комбайнаттан ааһабыт уонна эдьиийбин кытта ол комбайны эбэһээт тэбэн ааһабыт кырбыыбыт биһи аҕабытын иһиэбитин диэн тоҕотун оннугун билбэтим оттон оннук буолбут арай биир үтүө күн арай биир киһи киирэн кэллэ хаатысканнан буолна бу эн аҕаҥ ин диэн билэбит этэ оҕор эһэ ровно ол хаатыскаҕа баар киһи киирэн кэллэ ону буоллан бу эдьиийим буолланан тутатына ол киһиэхэ эттэ миэхэ велосипед аҕаллыҥ дуо диэтэ Э ону буоллаана суох диэтэ ол киһи мармелад аҕаллым диэтэ биир дьааһык мармелад аҕалла уонна лампысыа хампыат биир дьааһык ону били кини табара эбит ону били оҕолор дьоммут суохтар ону тиийэн кэлбитэ эһэп тоҕотун өйдөөбөппүн дьоммут баарын суох өйдөөбөп оо ол лампысыайы уонна ол мармелады ыһа тоҕо иһиэбиппитин наһаа өйдүүбүт онно биһи аҕабыт комбайнтан таххыбыт диэн ийэм күлээччээн түннүк оҕотоҕун диэн Аны мин аҕам түннүк инчэ. Били оҕолор оҕоно бындыр буллахтара дии. Онтон тохсус класс, отон ол кэнниттэн уже маннык аҕалаахпыт диэн билбиппит. Биһи аҕабыт быһыдьар диэн билбиппит. Уонна тохсус класска үөрэнэ сыртахпына миигин Дьокуускайга аҕалбыта аҕам. Хөмүлүөтүнэ көтөн кэлбиппит наһаа өйдүүбүн. Ол онно кэлэн отто хаҥа ийэбитин кытта билсибиппит, онно бырааппыт хаҥа түөрт ыйдаах этэ, кыра балтылаах этибит. Таҥас баа таҥнан, наһаа үчүгэйдик сынньанан, аҕабын кытта наһаа үчүгэйдик билсэн барбытым. Аны 18 сааспын туоларбар били устудьуоннары кытта маны фестивальга кэлбиппит куоракка. Ол фестивальга мин сыанаҕа ыллыы тураммын аҕабын впервые көрбүтүм. Аан маҥнайгыбын били маннык долгуйарын. Номнуо камералаах, уста сылдьар игин хэп, ону ытыы турар этэ. Ону ону ханыыбын аҕам ытаата, ол аата мин үчүгэйдик ыллыыбын дии-диибин өссө кыһалла-кыһалла Өссө ытатаарыбын. Дьиктибэ айа өйдөбүллээхпин диэбит. Наһаа олох гордая, олох наһаа астыммытым, аҕам ытыы турарын көрөммүн һэ. Анна кырдьык наһаа үөрбүт этэ уонна ол хастыныгар остуол тардыбыта. Квартираҕа Машаха ийэбин кытта наһаа үчүгэйдик остуол таппыттара. Уонна туох баар студеннарбын барытын аҕаланнар, онно 18 сааспын бэлиэтээбитим наһаа өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй этэ ол. Подарок бөҕө бэлэх бөҕө ылбытым. Дьэ онтон аҕабын кытта ыкса сибээстэспиппит. Онтон кэлин олох даҕаны коллегалар буолбуппут. Туох баар фондатын барытын миэхэ хаалларбыта. Ол фондаттан оттон үлэбит-хамнаспыт тахсан билигин Үөһээ Бүлүү культурата ити Олоҥхо оскуолата Күн оһуохайа проекта итинник таххыбыттара. Ол аата дьэ икки өттүгүттэн баардаах дьон оҕолоро эбиккин дии. Оттон бу бэйэм төрүччүбүн көрөр эбит буоллахха, ийэм өттүтүнэн эмиэ улахан туохтар бааллар, ырыаһыттар бааллар, улахан оһуокайдьыттар. Онтон аҕам өттүттэн аата этиллибэт ойууттар, уоннаттан эмиэ бу сахалыы тыыннаах, сахалыы куттаах дьон айылҕалаах дьоннор буоллаҕа дии. Онтон эмиэ онон икки өттүбүтүттэн баар буолан баарбытыттан таҕыстахпыт диэт да. От ити олох оҕо сылдьаҥҥын холобур оҕоҕо курдук буолбаккаҕын оһуохайы батыһа сылдьан көрөр эбиккин дии. Аха, эбэм ол Яковлева Татьяна Павловна диэн эбэлээхпин. Этэ онно эбэм болон Ньурба эбээтэ. Хэп Ньурба Дьиикимдэтиттэн төрүттээх. Эбээм боланам олох кырабытыттан ыһыахтары кэриттэрээччи. Һэ онно Били этэргэ дылы туох эбит нууччалыы эттэххэ муударай баҕайы эбит. Ыһыахтыыр түһүлгэҕэ киллэрэр уонна түһүлгэ тутуллардан кэһээччи уонна хуҥка манатааччы. Ону мин наһаа ола эппиэтинэстээх баайбын ол хуҥкалары манаан олорорумун дьэ били оһуохайдьыттары көрөбүн буоллаа дии. Оннук сылдьаарым оһуохай тылларын истэбин. Аны буоллаҕынан олох туох баар Ньурбаҕа буолуохтаах ити Чаппанда, Дьиикимдэ, Убайаан ыһыахтарын кэриттэрэр этэ. Уонна эмиэ оннук эдьиийин кытта сылдьаллар Мария Павловналыын уонна ол туохтарын суумкаларын манаан олороҕун. Ассаттан кэһээҥҥэ олор кинилэр оһуохайдыыллар, онно суумка маныыбын. Аха. Оннук, оннуттан түһүлгэ ортотугар сэргэҕэ олордон кэһээччилэр. Онтон олох били туох түһүлгэҕэ буолбакка хороҕор били аттытыгар баар олбоххо олордон кэбиһээччилэр. Хин тэһийэн олорон Оттон ол аата иһин туохтаах эрэ буоламмын, тыыппалаах буоламмын тулуйан тэһэн олордоҕум буолуо буолла. Мин бэйдиэ барбаккабын. Бу эдьиийдээҕим баран хаалаллар эһэйим. Мин буоллаҕына оо оҕолоробун. Ийэм миигин культура үлэһитэ буолуохпун ола баҕарбат этэ. Тоҕотун билбэппин. Миигин буоллаҕынан бу оскуоланы бүтэрбиппэр Бурятия ыыта сатаабыттара. Ол хаҕана культура управлениета буолла дии. Бурятия культура үөрэҕэр бар диэбиттэрин эбээбин кытта үс күннээх түүн ытаан тураннар Бүлүүгэ ыыппыттара. Ол буона маннык диэн этэ. Билигин да өйдөөбөппүн, тоҕо оннугун гынан баран буона эбэм этэр этэ. Эн бүрээккэ ойох таххан хаалыаҕыҥ диэн. Ээ, Ол бүрээк киһитэ туох куһаҕаннааҕын билбэппин, тоҕо таххыахтаахпын өйдөөбөппүн. Онтон ийэм буона этэр этэ. Эн учууталгын, эн учуутал быһыытынан били оҕону үөрэтиигэ онно талааннааххын. Онон эн учуутал буолаҕын диэн. Олох оҕор тэхпиттэн тохсус кэнниттэн миин Бүлүүгэ үөрэттэри ыыппыттара. Онно Бүлүүгэ тиийэн бараммын кумаҕа итиитин, кумаҕа элбэҕин, хайдах эрэ били куппар-сүрбэр киирбэтэҕэ уонна туох уруйбуппут нуучча тылыгар диктант вступительный экзаменнары буоллаҕа дии. Онно мин хобуччу өрүөн самолет инди диибин ошибка түһэрэммин икки ылбытым уонна миэхэҕэ дьоллоох киһи суох этэ. Уон төннөн кэлбитим. Ол кэлбиппэр буоллаҕына аны Ороһуга Костюкин Испидиэвич Чирээйэп педагогическай кылааһы арыйар диэн сурук биллэрии аахпыппыт хаһыакка. Уонна ийэм эппитэ, эн Ороһуга бар үөрэн, онно педагогическай кылаас арыллар эбит, онон бар диэбитэ. Ону ийэм эттэрэ диэммин тоҕус кэнниттэн онно тиийбитим. Ону миигин наһаа үчүгэй Костюкин Спиридонович наһаа үчүгэй көрсүбүтэ. Уонна маҥнай мин Костюкин Спиридоновичтан бу Сергей Зверев диэн кимин билбитим. Ол туттарса тиийэн бараммын. Уонна эппитэ, оһуохайдьыккын, кырдьык бу учуутал ыйын буоларга аналлааххын, активнайгын, онон эйигин ылабын диэн тутатына ылбыта. Аһан биримээн сүрдүөҕэ киирбит курдугунанаммын ороһу көһөн барбытым. Онно олох бүтэрбитим. Оннотон ол Костюкин Испирдинович өҥөтүнэн Бүлүүтээҕи педагогическай колледжка үөрэнэ киирбитим. Төрүт культура халаатыгар. Биһи оруобуна били алын кылаас оҕо учууталын үөрэҕэр туттарыстаҕым дии. Онтон биир сыл буолан баран төрүт культура халаата арыллыбыта. Мин онус кылааһы бүтэрэрбэр. Оруобуна он бирис кылааһы бүтэрэрбэр, дьэ били оннун булан дьиннээхтии олох үлэлиирдии бэлэм туохха тиийэн кэллэҕим дии. Онон эмиэ били дьылҕа хаан бэлэҕэ, онуттан ийэм оннук суолбун ирдээтэҕэ дии. Бүгүн бу бииргэ төрөөбүт эдьиийиҥ Анна кэлэн олорор. Анна бу Лөкөчөөҥҥө Бүлүүгэ баар эбиккин дии, учууталгын да? Дьэ, оҕо хаамай чаҕылхай күннэрин дьэ бастакы оһуохайын эйин эн истибит буолуохтааххын. Айталыын алдьархай сырдык, сылаас сыһыаҥҥа биһигиниттэн икки дьахтар ииттэхтэрэ дии, эбэбит уонна ийэбит. Ону буолана бу икки дьахтар иккиэн детсадка үлэлииллэр, хасыта киэһэҥҥэ дылы буолан эрдэҕэ дии. Биһи бэйэбит эрэ иккиэн хаалабыт Айталыын. Дьиэҕэ дьэ уонна биһиэхэ манна били концерт улахан. Ону Айта буоллаҕына кыра эрдэҕиттэн маннык пыш, хап-хара, эпэмиш. Уонна мин бу ыбыс-ырыгаммын хачаайы баҕайытым ону. Дьэ кэнсиэттиибит били дэриэбинэ дьиэтэ маннык шторалаах буолар буолла таҥас. Онно били һыттыкка иилиллэр куруһуба баар. Ону иилинэр, били бүлүүс мандык комода хабаллар де. Ол бүлүүһү ылан били талиятыгар иилинэр. Дьаһа ону булгуччу били маннык. таҥаска тигиллэр блеска. Тоҕор оннуктаах Индия быһылаах. Уонна дьэ мин биллэрээччи буолабын. Кини буолаһыана кэнниэ турар, ону мин таххаммын биллэриэхтээхпин. Ол хаҕана биллэрии диэнин билэхтээбэппит буола буоллаа диэн. Ону өйбүтүгэр туох кэлбитинэ, Кэнтик нэһилиэгин народнай артыыската диэхтээхпин сөп улаханнык уонна уонна СССР заслуженный артистката диэхтээхпин бу ону наһаа өйдүүбүн ити наһаа өйбөр хаалан хаалбыт сөп уонна ыллыыр Айталина Мойтохонова диэхтээхпин ону били хороҕо үрэҕэ диибин наһаа элбэҕи ыллыыр да чааһы быһа ол иһин Ыллыыр Айталина Мойтохонова диэтэхпинэ, ити уп-улахан хутурук көхсүбэр элбэхтэ ыалдьыттыы. Ону главное биллэриитэ быһылаах. диэн ол охсордо. Эбиэппэтин диэн. Кэнтик народная артыската диэбэтин диэн. Алин кыһалла-кыһалланнык этэр этим. Уонна дьэ били кини пластинка холбуур олаҕана уонна били ой мороз диэнтэн хаҕалаан били ых Частушка. Ол ых тиирэ маны кулгааҕым кулаката хамсыырды. Иҥэн хаалбыт оломан. Уонна хаамай ыллыыра туойар, оһуохайдыыр. Ону дьэ мин ол биллэри-биллэрэбин ону браво диэн хаһыытыахтаахпын. Хаһыытаабатахпына били хутурук өссө ыалдьыттыыр. Тообохтубуна үрдэ иллээх этибит. Наһаа иллээх этибит уонна то секреппит да элбэх этэ буолуо. Ону маны бырыкааһа оҥорон уоран иин аһыыбыт, минньигэс сиибит иин быһыылаах. Онон ол биһиги бу икки дьахтарга иитиллэммит холобур аҕата суох дьоннук эрэйи көрбүппүт иҥин диэн буотах. Тоойха бу аҕабыт Михаил Тихонович круг кэлэ бара сылдьар. Биллэн ааһар баҕаҕы тыыппыт дииллэр, баҕаҕыт бэлэхтээбит дииллэр. Иннигинэ таай талыын биһи бу аҕалаахпытын үрдэҕин диэн билэн улааппыппыт. Уонна ол бу Айта тохсус кылааска биирдэ билсиспит буоллаҕына мин бастакы кылааһы бүтэрбиппэр миигин Боотулууга олорор этэ. Иккис кэргэнигэ. Ол онно Боотулууга илдьэ сылдьыбыта миигин. Ол онно аан бастакы хаамай уп-улахан били ол хаҕана лохуумба куукула бэлэхтээбиттэрэ. Розалия Алексеевналыын. Ону өйдөөн хаалбыппын. Ол иһин велосипед ирдэспит эбиттири. Ити велосипед эмиэ биир историялаах. Тойха мин харахпын олох мөлтөх оҕо этим. Аны бу велосипед ылыҥ оҕо барыта велосипедтээх диэн көрдөһөөхтүүр буоллааны дьоммуттар. Аны бу оҕо бу хараҕа суох дьэма окко маска кэтиллиэ диэннэр көҥүллээбэттэр. Аны арай биирдэ эдьиийим Розалия Тихоновналаахха олордохпуна оонньуу дьир буоллаам дии. Үһүс иин кылаас буолуом буоллаҕа. Арай ол папам киирэн кэллэ, мин билбэппин. Это билбэппин диэн буолуо, хайда эрэ тэйэ сылдьабын. Аны ол аҕам миигин көтөҕөн олордо уонна биоһун хоккуобай эбит ол хаҕана элбэх хаччы буоллаҕа дии. Кып-кыһыл хаччы биэрдэ. Уонна оҕом манан велосипедте ылынаар диэтэ. Аны мин хэп диэтим. Уонна ыламмын гольфом иһигэр атаҕым анныгар угуннум. Дэһиэбин куоҕа буолуолла. Күнү быһа оонньоотубут. Дьэ итиритии-хорутуу, күнү быһа оонньоон, дьиэбэр кэлэн оннук утуйан хаалбыппын. Маамам арай сарсыарда ол гольфом иһиттэн биоһун сокковой булан хантан ыллыҥ диэтэҕэ дии. Миэхэ биир дьээдьэ биэрбитэ. Велосипедте ылынаар диэбитэ. Оо, миэ велосипед ылбатахтар. Хачча ханна барбыта история умалчивает. Ол үлүгэрдээх кэнсиэри көрөн улааппыт киһи бэйэҥ эмэ ыллыырыҥ буолуо дуу, ыллаабат этиҥ дуу, истээччирэ буолар этиҥ дуу? Оттон мин эмиэ ыллыыр буоллаҕым дии. Аны били куһаҕаннык ыллаатыҥ диэн эмиэ мөҕүллэбин иин таһыллабын иин быһыылаах буолтубуттан. Аны ити мин эмиэ били көппөх оргуйдаҕына били кыратык дьону батыһан ыллыыбын. Ыллаа диэтэхтэ ыллыахпын сөп, оһуохайдаа диэтэхтэ оһуохайдыахпын сөп. Бэйэм кыралаан кэпсээн суруйабын, истээн кимээдэ-мээдэ көрдөрбөппүн. Уонна ото били улахан ойуун кырдаҕына кыра ойуун кырбат. Ол иһин балтыбар наһаа баһыйтаран хаалбыппын быһыылаах. Наада наада буоллаҕына ыллыахпын сөп. Ото бүгүн дьэ балтыгар уонна биһиэхэ анаан тугу ыллыаххын сөбүй? Ото мин далаана ырыаларын нааһа сөбүлүүбүн. Бэйэм баҕам диэн ол далаана ырыаларыгын талан ыллыырбын сөбүлүүбүн. Уонна итинник хахалыы соҕус ырыалары ыллыырбын эмиэ астынабын. Ол иһин эһиэхэ анааммын кэрэ кэһии диэн далаана ырыатын ыллыаҕым. Истиэххэ буоллаҕа дии. Кыыс имэҥ дьоло диэн тохтон тураһарый. Кыыс имэн дьоло диэн тохтоон үскүүрүй, Үүрүмэччи маҥанлык сапсынытын санаатар, Чараас уйан иэйиитин таба таайан ылый. Тус маҥан ыккынан көтүтэн кэлии дуу, Өрүбүн үксэтэн ыга тумхаанылый. Арҕаа алаас саҕатыгар уоран миигин таптаама, Өрүллүбүт суһуохтарбын сыала сохтук сүһүрүмэ. Кыыс имэн санаатын кимтэн кистиирий? Кыыс имэн санаатын кимтэн кистиирий? Толлуктанан чыычаах курдук өрө кэпсэн дьиэрэтий, Кыбыстарды куотума, симэлийэ туттума. Тус маҥан аккынан көтүтэн кэлии дуу, Үөрүүбүн үксэтэн ыган уһаанылый. Арҕаа алаас саҕатыгар уоран миигин таптаама, Өрүллүбүт суһуохтарбын сыала сохтук сүһүрүмэ. Уоран миигин таптаама, өрүллүбүт суһуохтарбын сыала сохтук сүһүрүмэ. Ото кырдьык аҕаҕыт олох баай нэһилиэстибэни хаалларбыта диэһиэхэ ол фонотекатын туһунан кэпсээҥ эрэ. Ол баай нэһилиэстибэ миэхэ баар. Билигин даҕаны баар. Барытын оцифровкалаабытым. Дьэһэдьэбин. Онон ол фондаттан бу Олоҥхо оскуолата тэриллибитэ. Бу фондаттан. Онтон бу күн оһуохайын туһунан кэпсиир эбит буоллахха, ити проекпыт эмиэ ити фондаттан таххыбыта. Аха. Дмитрий Яковлевич Федотов бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ өр кэмҥэ бу Үөһээ Бүлүү оһуохай уопсастыбатын халайбыт киһи. Мин аҕам уонна Николай Павлович Корякин буоланнар баҕа санаалара этэ. Бу бүтүн республика оҕотун биир түһүлгэҕэ мунньуу. Только бile ол кэмҥэ хайдах мунньары, хайдах хайырыын тобулбат буоллахтара дьаһатаан. Онон бile мин хыта тура токкуйдаан бу Руслан Николаевичтыын, Анатолий Валерьевичтыын тобуллан бараммыт Бастаан Руслан Николаевич Олоҥхо оскуолатын арыйыахха диэбитэ, онтон Олоҥхо оскуолата ситимнэнэн конюкулярнай оскуола арыллыбыта, ол конюкулярнай оскуолата арыллан ити күн оһуохайа ити үс киһи баҕа санаатын толоруу биир туга буолар, бырайыага буолар. Ол видеокассетаҕа буоллаҕынан бу Бүлүү түөлбэтин оһуокайдьыттара бара бааллар. Хэп, онон 25 тыһыынча араас диэн били оһуохай. Отон кини аҕа оһонаҕас сылтан өлүөр дылы уһуллаҕа дии. Ол үксүн били кини Хунтаарга олорон хаҕалаабыт буолан, дьириҥдик Хунтаарга олорон үлэлээбит буолан, хунтаардар элбэхтэр. Оннуттан Бүлүү түөлбэтин ол оһуокайа ырыата тойуга билигин хомойуох иһин биһи кэккэбитигэр суох дьоннор. Уонна Үөһээ Бүлүү 93 сылтан бу эмиэ хайа өлүөр дылы Үөһээ Бүлүү оһуохайдарын ыһыахтарын уһуллаҕа дии. Инньэ гынан били билигин биһи кэккэбитигэр суох дьоннор бөҕө бааллар онно. Эп ону онно оттон ырыалар тойуктар уонна үксүн спорт тустуу. Аха. Мас тардыһыта тустуу, манчаары ыһыахтара, аха, инник курдуктар. Онно буолан бу биллиилээх дьоннор кэпсээннэрэ, ону таһынан буоллаҕынан бу дьикти түгэннэр, үһүйээннэр бааллар. Онон баай, үчүгэй. Кинигэ буолан таххар кыахтаах, отон пенсия таҕыстым деттон. Дьарыктаныам дессе. Айта ыал киһигин ди. Кэргэниҥ эмиэ оһуохайдьытта? Аһата кэргэним боллаһанан били культураҕа суоппарынан үлэлээбитэ. Суоппар этэ, онтон аҕам өлбүтүн кэнниттэн аҕам оннутугар бу фонда директора буолбута. Онтон Кэнтиккэ таххаммыт кулуупка үлэлии сылдьыбыппыт. Кини директорынан мин уус-уран халайааччыннан. Онтон ол сылдьааран били оһуохайынан оҕолору уһуйаммын кини таһар буоллаа массыына уоппар киһи буоллаа дии оһуохайдьыттары таһа сылдьан ол фондаҕа үлэлии сылдьан оһуохайдьыт балхабыт эннигин аны оһуохайдыыр. Оттон ханна билсибиккитий? Биһи буоллаанан бу Дьокуускайга билсибиппит бастаан. Онтон мин Үөһээ Бүлүүгэ 2 тыһыынча сыллаахха ыһыахха ардахтаах баҕайыга хара хуунтуктаах дьаадьа кэлэн турарын көрөммүн ол онтон билсиһэммит дьэ оһуохайтан игин сылтаан билсэммит ыкса сибээстэһэммит ыал буолбуппут. Оһуохай олох эргийэн кэлэ турар эбит эн дии. Оннук курдук аха. Оҕолоргут эмиэ ыллыыллар тойаллар. Аны буолана били хайыр этибит. Кып-кыратык били оһуохайы холбоон кэһэр этибит. Аха өрөбүллэргэ, эбэтэр киэһэ үлэбититтэн кэлэн баран бу фон курдук. Уонна били кэргэним фонду үлэһитэ буолан дьиэтигэр кэлэн хороҕон били монтажтыыр этэ. Иннигинэн били кып-кыратык иһиллэ турар буоллаа дии. Иннигинэн били оҕолоруҥ ол ону истэ сылдьаараннар били туохха оһуохайга уһуйуллан хаалаллар эбит. Ол иһин үөрэтэр оҕолорбор эмиэ оннук оһуохайы иһитиннэрэр этим. Онтон өйдөөбүтүм холобур киһи бастаан истиэхтээх, онтон иҥэриниэхтээх, онтон таһаарыахтаах диэн. Онон хас биирдии киһи билэ, оннооҕор били массыынаҕа олороороҥҥун даҕаны ырыа истэ дьэҥин билбит ырыа тылын билэн кэһэҕин бытта. Ол курдук оһуохайы истэ сылдьан киһи оннук бэйэтиттэн таххан хаалар. Улахан уолбуппунан эстрада ырыаһыта, онтон ыллыыр, кини оттон оһуохайтан, тойуктан, ырыаттан, тойуктан ыраах курдук эрээри билигин буоланан эмиэ интириэһиргиир буолбут. Ааһа уонна эмиэ оһуохайга иҥин сылдьар, истэр, онтон баҕа кырдьар аһагар эмиэ оһуохайдьыт буолан туран кэлиэ дии. Онтон орто уол бөтөн бэйэтэ олоҥхолуур, оһуокайдыыр, ыллыыр, чэ барытын бары дьарыгырар. Чабырҕахтаан далар, хомустаан далар, кырымпалаан далар барытыгар дьоҕурдаах. Оттон кыра уолбут программист үөрэҕин үөрэнэ сылдьар. Онон ырыаттан тойуктан ыраах курдук эрээри дөҥ-дөҥ истэр эбит. Итинник дэгэрэҥ ырыалар игин истэр эбит. Улаата эмиэ кутугур хүрүгэр баар буоллаҕа дии. Оччоҕо ити Харысхан Мойтохонов диэн эн уолуҥ буолла. Улахан уолум. Араспаанньаҕын биэрбит эбиккин дии. Аха. Динан Вася диэн ааттаах этэ. Ону биир үтүө күн Өркөн уонна Харысхан Егоровтар концерттарын телевизорга көрдөрбүттэрэ бу НВК каналга. Онно көрөн баран, наһаа үчүгэй аатчы мин Вася буолабыппын, Харысхан буолабын диэтэ. Ону оҕолор оонньуу киирэн Вася баар да, Вася, Вася бүгүҥҥүнэн Вася буолан бүттэ, Харысхан буолла диэппит. Онтон ыла оҕо барыта харысхан буолан хаалбыта. Хаһан даҕаны кинини уонна ол кэнниттэн Васяҕын диэбэтэхтэрэ, ол кини аналлаах аата буолла дии. Ол иһин биир сыл курдук буолан бараммын аатын уларыттарбытым. Докумуонунан. Докумуонунан, аһаа. Күтэр сүрэҕим кэтэһэр Киирэн кэлэргин хаһыстан Санаабын этиэхпин сүтэриэхпин куттанарбын Сэрэйбэккин куруутун доҕор буолар мин Аттаахпын эйигин арыаллыыр Харыстыыр сыллаахпын Хомойор хорунгутар күннэргэр Куруутун аттыгар. Тапталга билиҥҥэҕи эн санаабын тай, тай, тапталын тардырынын сулустумай, умай, сырдатыы солбун эйиэхэ миигинниин ылла, ылла сүрэх ыратын. Аҕам баҕата этим Мойтохооноптор диэн. Хэп, аны бу фамилиятын атын гынаары гыммыппытыгар кэлэн туох аҕалбыта. Биирдэ магнитофон аҕалбыта. Фамилияларын Мойтохооноптор гын диэн. Биирдэ магнитофон ылаарыбыт Мойтохооноптор буолбуттара. Аны үчүгэй оттон аны бээлэр даҕаны сөбүлүүллэр. Кэргэниҥ сөбүлэстэ. Кэргэним сөбүлэстэ, ону кэргэммит былаанан Васильев диэн. Ону культурали ли булахпыт баһылаайаттар элбэхтэр. Ону ханнык туоля дииллэр буну Мойтохооноп туоля диэн. Народно. Эдьиийим кэргэнэ эмиэ. Мин кэргэним эмиэ Лөкөчөөнө Петров Егор Егорович диэн. Кинилэр 11-гэ төрөөбүт, 12-ге төрөөбүттэр этэ. Аны Бөтүрүөптэр элбэхтэр буоллаҕа дии. Халыҥ аймах. Киһи барыта Мойтохооноп диир эбит. Уонна телефоннарыгар Мойтохооноп диэн сохрани гынан бэйэтэ көрөрө буолуо дииллэр. Дьэ ол Мойтохоновтар бу аҕыйах ыллааҕыта Россияҕа мин дьиэ кэргэним моя семья диэн күрэххэ туох наһаа кыттыбыккыт дии. 2018 сыллаахха мин аан маҥнай интернекка көрбүтүм ити күрэҕи. Онно хамсыырбытым тойтаххына биһи дьиэ кэргэнин барытара кимне кыттааччыбыт. Аны балаһанньытынан барытына эппиэттиир этим мин. Оо, дьахтар кыттыбыт киһи диэн аабытым мин онтон арай администрацияттан миэхэ эрийбиттэрэ. Онно эрийэн баран маннык күрэхпэ кыттыаххыт дуо диэн. Ээ, мин кыттабын диэммин дьэ биир күн тэлэрэ олороммун бу кэм да Руслан Николаевиһы үттүү хайаан күөттээн көмөлөһүннэрэн документ оҥорон ыыппыппыт. 2018 карьер кыайбыппыт. Храните традиции номинацияҕа. Онно олороорон теле буллахтара дьэ халгыы Россия кыттыххытын баҕараҕыт дуо диир буоллахтара дии. Анаһа баҕарабыт диэммит кыттыбыппыт. Онно боростой баты кыттыыппыт сөп. Бile дьоннор кэннэр оннур олох наһаа үчүгэй олох яркай баҕайыгын папкалаах этэ. Биһиэнэ онон черный черный папка, хара папка, онда банды биле тугунан компьютерга семья Васильев Майтохоновых Республика Саха Якутия диэн скотчтаах кыбыста кыбыста аҕалан ууран кээсити. Миэстэлэспэппит диибин. Ону папабыт этэр, ой биһи хайаан да кыайыахпыт диир. Тоҕо диин диибин. Тойтахына биһиги дьиннээхтэ традициялыы дьаһадьар дьиэ кэргэммит. Биһи хайаан да кыайыахпыт көрөр истэр диир. Онтон папкабыт наһаан эргэтэ диибин. Онон этэн онно Москваҕа дьиннээх дьүүллүүр сүбэ көрүөҕэ, онно ааҕыаҕа иһин диир. Иһэ биһэни үчүгэй диир. Оннук дьаннык буолла. Онтон ынырык өр кэтэһиннэрбиттэрэ. Икки ый хайдахтуу номнуо умнубутум да кэнниттэн быһылаах этэ. Арай биир үтүө күн эрийдилэр. Ону ылбыппар арай Москваттан эрийэбит. Эһиги кыайыылаах буоллугут диэтилэр. Ноябрь ыйга көрсөхпүт диэтилэр. Арай Аа, кыайтыгыт диэтилэр дии диибин. Папа үөрүү-көтүү баата эппитим батта иһин ааҕаллар диэн. Анан кыайбыппыт, аны дьиэ кэргэнэн бараммыт Москваҕа наһаа үчүгдүк баран баран сынньанан, наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ сылдьан, Кремлевскай дыбарыска сылдьан, наҕараадабытын туттан, ой, Дмитрий Маликовы тыннаахтыы тутан-хабан көрөн, Александр Михайловы көрөн, Диана Гурская наһаа үчүгэй олох бырааһынньык этэ. Бүгүн биһиэхэ Айталиналаах Анна эдьиийдээтэр эдьиийдэрэ кэлэн олорор Валентина Сухаринова, Саха Республикатын үтүөлээх оһуохайдьыта, алгысчыт. Айталина ийэтинэн эдьиийэ Ийэтинэн эдьиийинэбин эһэ. Ньурбаҕа Яковлевтар диэн дьэ балтылыы үс балтылыылар төрөөн үөскээн ылбыттара. Кинилэр уосан төрдүлэрэ ба хатыылар эбит. Хатыыттан была аччык дьылһаҕана таайдара Балуура оҕонньор диэн Баһылай оҕонньор ийэтин, ол балтыларын илдьэттии киирбит. Уонна Дьиикимдэ иһигэр ити Дорбоҥҥо үчүгэй баҕайы үс күөллээх ир таһыгар дьэ өтөх оҥостон онно олорбуттар. Ону буллаҕына мин маалыкартык улаатан баран мин дьэ ыалга соҕотох мааны кыыстарабын. Ким даҕаны миигин утары көрбөт, бэйэтэргэ дылы олох күндүттүк үчүгэйдик бу Байбаллаах Аанаҕа иитиллэ сылдьар дьэ мааны кыыстара. Ара иһиттэхпинэ эбэлээх эһэм кэпсэтэллэр, оо дьэ били кыыспыт хотуку дьэ хайдах олороро буолла диэн. Ону мин наһаа интириэһиргиибин. Ону буоллаҕына эбэбинэн хаалан баран ыйытабын, эбээ эбээ ити эн ким итэҕэни ким ханна барбытай диибин. Ону биһаттыбытыгар эдьиийим баар, ону өссө ким эрэ хуоҕа бүттэхнибин. Арай булан эдьиийим этэ тоойуом биир кыыһым уруу ыраах барбыта Үөһээ Бүлүүгэ. Дьэ онно күтүөн баар онно онно балтылардаах онно дьэ аймахтардааххын диир. Ону хаһан эрэ улааттаххына барыаҕын диир. Оо, наһаа мин онно барыахпын наада диэн дьэ мин туохта тилигирэн талгыраан баҕа буоллум даҕаны миин ким да онно эппэт. Ол өтөхтөн ким ханна дьиэҕэ. Оттон биһи алтыс кылааһа таххыбытым кэнниттэн күтүөмүспүт диэн кэллэ. Уонна былаана арыйа иһиттэхпинэ былааны кэпсэтэллэр. Ээ Оһоҕтоһон баран тэһийэ дуо ин дииллэр игин иһиттэхпинэ. Аны былаана илдьэбит илдьэбит дьону сэргэтин көрүстүн уже кыргыттар улааттылар, улааттар да улааттылар игин диир күтүөм хаҥарар. Эһиги ол үлэнин халлахытына ханна халыгай кыыска дьонум булуобулаа диир. Аны былаана дьэ миини дьэ баран бу наһаа үөрдүм дьэ ол аймахтарбын көрсө барабын диэммин аны күтүөбүнээн Ньурбаа киирэммит наһаа үчүгэй ыалга хоннубут хасыан трамвайга олордубут онно күтүөбүнээн дьэ айаннаатыбыт трамвайынан өрүстэн түһэммит кэнтиктик бардыбыт. Аны тиийдибит, тиийэн үчүбайды, оо дьэ, эдьиийим таан үөрүү буолла, бу оҕону дэ быһыылатан аҕалбыккын иһин дииригэр. Онтон дэ эдьиийим Валя кэллэ, хайылкыын һырыттыбыт. Ол сылдьан эдьиийим Валя били табаарыстаһар ол күтүөбүн Михайланы көрүстүм. Онно оо Михаил һытыккыта бөҕө. Дьэ Ньурба баалата диэн ааттан аҕай манна мантан не баймахтыгы ба Ньурба баалатаҕын диэн. Онон күн баччааҥа диэн мин кинигэ Ньурба баалата диэн ааттаахпын. Өссө сорох аймахтар тастыҥ аймахтар Ньурба баалата диэни көрөн бараннар хойуу биһигин улахан диэхин ыарытыбыт кыра эбиккин диэн эмиэ соһуйбуттахтар. Ол ордук улаханнык звучит эбит олох э Ньурба баалата диэн а. Инньэ гынан эдьиийим оҕолор улааттахтарына аайы биһиэхэ тиийэр. Ньурба баалата барабыт диэн ааттаан. Улахан баҕайы киһиэхэ тиийэр курдук. Уонна оо дьэ дьонум сэргэм наһаа үчүгэй бөҕө көрсөллөр. Иккиэн наһаа эдьиийинээн наһаа үчүгэйлээхтэр этэ. Тугу айылаах кэпсэтэллэрэ ким да билбэт. Иккиэн оҕолорбутун батын батыһыннаттыы сылдьан кэпсэтэ-кэпсэтэ Ньурбаҕа пааркаҕа сылдьаллар, онно сылдьа ол аайы батын батыһа сылдьабыт биһиги. Дьэ, миэхэ кэпсиир, мин эһиил Айтаны аҕалабын диир. Айтан ааһытыы диир, кинини була киһи өйдөөн көрө сылдьа ханна элэс гына биллээт диир. Ол иһин мин наһаа эппиэтинэстээх ылыным эһиил Айта диэн кыыс кэлэ көрөр эбиппин диэн. Оһуохайдыыр дьэ оһуохайга баран хаалыаҕа диир. Олох онто арахпат диир, күҥҥэ онно сылдьар диир. Онон дьэ эһиилэр биһи үөрүү-көтүү бөҕө буолан биһи дьиэ кэргэн бары өрүскэ киирэммит дьэ Айтабытын көрүстүбүт. Арай Айтабыт улаат мин кырайдахтан тиийдэҕим дии кэлин эмиэ сылдьабын кинилэргэ ону Айтам дьэ булааппыт курдук наһаа туой киһи таптыан эрэ курдук чүөн баҕайы кыыс оҕо дьэ диэн өрүс үрдүө сүүрэн диэн таҕыста ол дьонун ол туралар диэбиттэрэ дьэй бааля дии үөгүлүүр оннук дьон көрсүстүбүт дьэ онтон икки хонон баран бытыһыха киирдибит арыһыха киирбиппит киһи бөҕө дьон бөҕө ону эдьиийим этэр бу кыыһы манна оһуохайда тыахха баали бу оһуохайдаабатаахтаныаҕа диир ол иһин дьэ били дойдулаах киһи быһыытынан культура булан муна оһуохайга айтабын хуруттардым дьэ уонна немэрбитин ыллыбыт уонна оһуохайдыы туһунан кэтэһэбит да кэтэһэбит айтыба этэр оһуохайдыыр диибин Ньурба оһуохайдьыттар бараххастар дьэ үөһэ Бүлүүттэн оһуохайдьыт ой кэлбит үһү истиэххубуттар уонна аайтабын оттул эргийэ сылдьаллар оҕонньоттор иитэн аатыгай оҕо диэн аһаа үчүгэй курдук дииллэр айта сразу ол оҕонньотторгун кытта дьэ кэпсэтэн үптэтэн ким оҕото буолан бары билэллэр оһуохайдыыр кэмэ кэллэ долгуйуу бөҕөбүт биһиги киһи бөҕө киирэн кини кытта оһуохайдаста Оһуохай бүттэ, дьоннор тарҕастылар, ат үүрүүтэ диэн буолла, хамалаан биир оҕонньор этэр, тоҕойуом баалаа эһэби миин кытта бассаҕыт дуо, мин дьиэбэр дьаһдьыахпын наһаа баҕарабын, биһэбэ эбит оҕону наһаа өбүлээтэ ону дьиэбитигэр чэйдии олорон кэпсэттиэх этибит, улаххан дьаҕас киһи курдук кэпсэтэр диэн ыаллар ыҥырдылар. Ону буоллаҕына эрэ эбээтэр, эбэтэ этэр, өр хайдах кэлээттэҕин уолга барыаҕай манна билбэт сиригэр, эн бассабылга барыс диир миигин. Инньэ гынабыт дьэ биһиги Лыбашевтар дьиэ кэргэттэригэр оҕобун илдьэ бардым. Оо, дьэ, эбэлэрэ дьэ таххан аһылык бастаан олох мааны улахан оһоҕо дьиккини көстөр курдук көрүстүлэр. Онон Айта талааннааҕын хити куду Ньурба дьоно хабан хабан ыланнар кинини чуоба итии чэй иһэрдэннэр элбэх ол иккардыгар Уйбаан Тараабыс киирэн кэллэ уонна дьэ Айтаны кытта кэпсэтэн ипсэтэн дьэ баля балтыны ыйдьаһарыт олоҕу чуобаһы хадьып буоссу тыла үчүгэй диэн дьэ хайҕаан бөҕө буоллулар. Чолорго хастааххыный Айта? Туон түппүттэн оһохайдаабытым дии. Онно наһаа да үчүгэй оһохайдаабыта, наһаа элбэх киһилээх этэ. Ону үчүгэй баайтык этэр, арай киниэхэ приһиэр да, бэриллээн биэрбиттэрэ. Аны ийэбиттэн күрээн барбытым. Көҥүллээбэтэҕэ. Аны уоран барбытым. Онто бүтэн хаалбытым, үгүччү бүлүүгэ барбытым. Билибин кытыы баҕайбын. Барбытым, ону уонна ара дьонтон истибит. Хаһыаттан аахпыт дуо? Мойтохоону бирлээн ылла диэн. Хата буоҕот Хардах баран хаалары мин көҥүллээбэтээбин өссө бриллианы кини санаатааны маннык тута сылдьар бриллиан ынырык улахан курдук аныыр буоллаа дии оһуох ону буоллаанан дьэ били бүлүүгэ эриэһэ таабыт ону хуох уһубун ханнары тыртаам ону дьэ Өлөрбүттэрэ буолуо бриллианылаах. Боҕо бүппүт диэн. Боҕо бүппүт. Лөкөчөөннөрө көрбүккүт дуо? Дьонтон барыта киэһэ булан ыллар миигин. Манна ханна подруга хайдах толорбутум булаата. Ону ийэм дьэ хаһыы-ыһыы бөҕөтө бриллиаҥҥын ханныгын мыккыный диир. Ускааппар баар диир. Ханна оннук ууран тураҕыный диир. Оттоһутар диибин. Мама кып-кыракыйа точка диибин. Ону кини санаатыгар улахан бриллианы отон хаһыытыы сылдьар буолан өлөрбүттэрэ буолуо диэн. Ньурбаҕа ол оһо хайдыһы дьан huyун сылдьыбата. Кэлбитим дьэ эбэлэрбит кэлим кыыһырыы бөҕө буолбутта. Дьэ ону маны кэрийэ сылдьаҕын дииллэр миигин мөҕөллөр. Кыыһын хуох кыыскын бул. Уаһаны уа хайдах хуох туда. Аха хуох кыыһын оҕолор кытта сылдьыбатах ханна барбыта билбэт. Оҕонньорбунан иккиэн көрдөө да көрдөө. Олох паарканы биир гына кэрийдибит. Онтон Антоновкаҕа таҕыстыбыт, онтон Антоновкаҕа тахсыбыппыт ари дьиэбит аана хатыылаах, күлүүс оннугар сытар. Киирэн көрдөхпүт онно хуох, хайдах хайдах баайыный диэн иһэн аһаайах түбүттэ. Ону да киһибит, арай киһи оһуохайдьыт түмүгүн, оһуохай түмүгэ таххарын диэки арай киһибит да кэргэн тиэн кэллэ уонна э ханна дьыбыкы түмүгэ көрдөр көрдө Антоновка таххан киирдим онно кынным диир. Хайдах тахханы дуһатыыда ханаарыттын оҕуруотунан диир. Олох ол оҕуруотунан кини биирдэри дьаһдьыыппыт да. Э буну ол памяты бөҕө оннук көрөн ол биһиги дьиэбит ылыппыт тиийэн оннук илдьэн өссө балаана өйдөөн көрбүт онно балаана күүлэ үрдүнэн кирдиэһи уурар үһү уонна ол кирдиэстэн үһэ аны үһэ таххан баран верандалаах күүлэбит ол веранда түннүгүнэн киирэр үһү уонна өссө ол аллара түһэр үһү уонна хочуҥканна аа киирэн уу иһэн таххар үһү ахан барар үһү тотхан аһыы дьэ бии аабакка чуппаа дьэбит уонна онно өйдөөбүтүм бу бу оҕо наһаа ытыы уонна били тугу таптыырын, тугу табыларын, чего дебяты булан талан сылдьан сылдьар кыахтаах. Киэҥ ырдаах киһи диэн. Киэҥ ырдаах киһи диэн эһэ. Ону дебит эппиэттээн ылан бараммын ол үтэрэн кээһэммин мөҕөллүүлэҕин этим. Ийэм ийэтем Аана, Аана эмээххин ийэтэ Огдооччуйа наһаа үчүгэй тылгар күүстээх эмээххин эбит. Кыргыттарын чумадык көрөн, харайан, дьонун эргэтин, урууларын барытын тылынан өһүнэн эмтээн олорбут эмээххин эбит. Онон били тыл күүстээҕэ диэни мин итэҕэйэбин. Дьоммут эргэбит, эбэлэрбит бары баҕарар санаалар этэ. Кыыспыт үчүгэйдыллан туйан улахан киһи буолуоҕа диэн куруук оннук эрэнэллэрин кэтэһэллэр этэ. Үһэ Бүлүүкэнтигиттэн анаан Айта учууталыҥ, дии баар суох учуутала Клара Алексеева кэлэн олорор. Айта хайдах оҕо этэй? Айта аммына кэлэригэр миэхэ үһүс кылааска сылдьан иккис иккис кылааска сылдьан биэс буоланнар кылааһын кыргыттара бары бииргэ кэлбиттэрэ. Дьэ олох хаамай оттон иһирдээн баһылаа сылдьааччылар аайта. Ол иһигэр бэйэм кыыһым баар этэ. Онно наһаа үчүгэйдик дьэ билбэт били хайдах туохтан тугу аҕалыырын дьэ ону билэ сатаан оһуохайы хайдах эти таһаарабын хайдах гыннахпына оһуохай тахсарый хайдах куоласпын хайыыбын диэн дьон аамына мунньа мустубуттарыгар аамына куолаһы били тугу кылыһаҕа таһаарыттан аҕалаатыбыт Дьэ били ааманы кылыһаҕа улахан уһуох буоллаҕа дии. Дьэ онну эччиэн күн аайы били күн аайы булут нэдиэлэ биирдэ иккитэ эччиэбин үлэлээх киһи. Ыҥыраммын онно били эччиллэн ол быыһыгар бэйэтэ эмиэ эччиллэн кылыһаҕа түргэн баата иһин тахсыбыта. Онтон аны дьэ дорҕоону таһаараһыҥ үөрэннибит. Дьэ били а, о, ө иҥин диэни би тардан кылыһахтаан тардааһыҥҥа. Онно таһаамай бүрүөт инники сылдьааччы кини. Онтон аны оһуохай тылын дьэ били ким айар эбит диэн бу кыраларыттан айдардаххына оҕо бэйэтин маны иһиттэн айан таһаарар буолар. Ол иһин дьэ ким элбэҕи айан кэлэр эбит дьэ биир көппүлүөтү буоллун икки ыстаракаа буоллун дьан ыска оннук айан кэлээт диэтим. Онно олороорун көннөрү эттэ. Дьэ айан кэлиэҕэ айыахпыт дьэ мин айабын иҥин диэн буолла. Олох кини инники. Уонна онно олорон эттэ. Арай мин маннык диэтэхпинэ, кып-кыра, хап-хара да буолларбын, кыһыл көмүс буоллаҕым диэтэхпинэ хайдаҕый диэтэ. Ону мин күллүм аҕай уонна айта инньэ диэххин сөп ээ, инньэ гынан баран ону эн оһуохайга хайдах таһаараан дьэ, оннук киһи сылдьабын диэҥҥин дьэ, үчүгэй баатык тылгар киллэрэҥҥин ээ бу маннык айаргар ону кыбытаҥҥын дьэ киллэрэн кэлээр эрэ диэтим. Ону буоллаҕына нөҥүө һырыыга хара көмүс этэ маҥнай. Онтон кэлин кыһыл көмүс буолта. Онтуотун дьэ хоһоонугар айан кэлбит үчүгэй баатык инньэ гынан баран ол аны хара көмүспүт кыһыл көмүс буолбут. Аны хап-харабыт мах-маҥан буолбут. Ону бу хайа бу хара этиҥ дуу тоҕо хайдах маҥхайдыҥ диибин ону этэ. Ээ хайдах кургум хара буолуохпун аһаатар маннык оһуохайдыырбар миэнэ маҥан буолуубуну. Оннук батахты Клара Николаевна диир эрэ. Ээ чоҕум маҥан булуохум баара булахынньа диир буоллааҥ дии диэтим. Оннук олох кып-кыратыттан маннык бэйэтэ айан дьэ оннук ола иҥнэн толлон турбат этэ. Биир дьиктибиттэн Айта ийэтинээн аҕатынаан биһиги эт саастыыларбыт бииргэ үөрэммиппит Айта ийэтинээн онно оскуола үөрэнэ сылдьан Валябыт ыллыыра биллибэт этэ. Барыбытыттан кып-кыра, хап-хатыҥыр баҕайы этэ. Онтон аҕыһы бүтэрэн баран Бүлүүгэ аймахтарыгар үөрэнэ барбыта. Онтон арай киһибит аһыллан били ыллыыр буолан, кэлин художественнай самодеятельноска үрдээн кыттар буолта, оттон доруобуйата ол туохтуор дылы. Эмиэ киэҥ баҕа куоластаах, ол эрдэттэн иччиллибитэ буолар эмиэ олох үрдээх туохтаах киһи этэ. Онто Миисэлиин эммин дэһэн оттон интернатынан үөдүнэн бииргэ олорон элбэхтик эриспит дьоммут. Аны дьиктитин тириһинэ диэн Миша төрөөбүт сирэ Далыыр, Үөһээ Бүлүү улууһун Далыыра, мин эмиэ Далыырбын. Онон биир дойдулаахтарбыт. Инньэ гынан Миисэ кини били эрдэ баҕайы Кэнтиккэ кэлбит буоланнар далыыры билиммэт кини этэ. Онтон Айтаттан ол кэнниттэн дьэ тибээтэ сайдан силигилээн тахсан бу билигин били күлэбин ээ. Орто дойдуга киһи буолан төрөөммүн учуутал аатын сүктэҕим, биир үөрэнээччилээхпин. Уонна улуу учуутал курдук сананна сылдьабын бу. Оҕом миигин ханна да сырыттын, дьэ киэн тутта маннык кэпсии сылдьар, ааттыы сылдьар, дьэ ол кини үөрэтэн маннык тахсыбытым диэн. Онон оҕобунан ол аайтабынан наһаа киэн туттабын. Оттон төрөппүт оҕом буоллаа, кэриэтэ буоллаа дьиҥинэн. Онон оҕом өссө инникитин даҕаны чэ чэгиэн сылдьан өссө сайдан бу оҕо бөҕөнү таһаарарыттан дьэ онно мин эмиэ туора кылааттаах курдук туора кыттыгастаах курдук сананабын диэххэ. Онтон наһаа үөрэбин, астынабын. Мэлдьи эҕэрдэлиир. Музыкальнай аккырыккыытабын. Онно буоланан кыыһа уонна кэргэнэ биһи дьиэҕэ сүрдээх үчүгэй улуу учуутал баар. Учуутал күнүгэр кинэ да бадаарык ылар. Биһи оҕо боҕотун үөрэтэн баран дьоммут. Билин хаал оҕону үөрэтэн кылаас боҕон халайбыт дьоммут буоламмын тоҕо биһиэ уох бу ийэбитигэр Клара Николаевна сыл аайы учуутал күнүгэр кини букеттаах буолар, кини подароктаах буолар. Тоҕо эрэ биһиэхэ элбэх оҕону үөрэппиппит да суох. Кини чорун хоото биир үөрэнээччилээх диэннэ. Ол гынан ба хайдах курдук үөрэнээччилэр Уонна хайдах курдук үөрэнээччилэри сыл аайы кини подароктаах диэн. Кыһыты төһөнүй дииллэр уонна. Клара Николаевна, чону учуутал буолбатах атын үлэлээх киһи буоллаам. Атын үлэлээх буоллаам. Бирээмэ отучча сыл маҥнай хэбиэ секретарынан онтон дьаһалта исписэлииһинэн үлэлээн баран быһынньалаҥа тахсыбытым. Аны оһуохайдыыргын истэннэр ол эйиэхэ бардахтара дьэ оҕолор. Туойар ыллыыр Туойар били ааманнай тойугу уонна оһуохайы бобон тэһибэскэ кэмҥэ били бобон бобон да диэххэ сөп дьэ интириэһиргээбэт кэмнэрэ буолан хаалта дии улаханнык баардылаабат ол кэмнэргэ мин тойуксуп буоллаҕым дии онон манан сылдьыбытым ити ансамбльга кыттаммын онно ол тойуксут буоламмын концертка тойуктуурбун көрөннөр онтон туохтааннар ол били уонна бу интириэһиргээннэр уонна айта ол бэйэтэ туохтаах буоллахтара дии били бэйэтигэр маннык иэйэ сылдьар оттон кычыгалата сылдьардаах буоллаат ол иһин ол дьэ олор бэйэтэ туохтаан ону көрөммүн били талан ыллаҕым дии Хара көмүс диэбиккэ ыллым, ыксыгалларбыт киппиччик түллэр этэ. Ону оҕо сылдьаарыммын элбэх били соседтар оҕолорун элбэх буолахпыт. Ол мэник тиһи ол киппиччик түл дьаамаларыгар хөтүөлээбитим. Ол Ньурба эмет Ньурбаттан төрүттээх ыаллар буллаа дии. Оо дьэ. Бу хара көмүстэр оҕолоро эмиэ киирэн хара хара баллас буолла дии. Өлө сыспытым ээ дии. Миигин кытта хиэттиһэн кэлэн иһээрэн эрэ киин бүтэн хаалбыта. Көрбүтүм ол дьаамаҕа түһэн маннык буллугуруу сылдьар. Ону саҕатыттан ороон таһааран ытаһа-ытаһа дьиэбитигэр кэллэхпит. Аа, той бор буолай. Ону тааска угаһатаннар оҕобун хуннарбыттара. Айта бу Үөһээ Бүлүүтээҕи култуура уонна духовнай сайдыы департаменыгар үлэлиэҕиҥ иннинэ департаменнаах эбиккит Аха, ол иннинэ Николай Байлохов аатынан музыкальнай оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт эбиккин дии. Оҕо искусство оскуолатыгар. Дьэ бу биир идэлээҕиҥ кэлэн олорор биһиэхэ Анатолий Иванов бу оскуола дириэктэрэ. Анатолий Валерьевич, дьэ Сахаайта эһиги оскуолаҕытыгар 25 сыл толору үлэлээбит эбитти. Ол үлэлииригэр дьэ бу фольклорга эҥин оҕолору хайдах ньыманнан уһуйбутай? Айталина Михайловна Үөһээ Бүлүүгэ икки тыһыынча сыллар хаҥаларыгар ол оччотооҕу халалта бу Үөһээ Бүлүүбүтүгэр оҕону фольклорга, саха культуратыгар сайыннарыыга кэлэҥҥин дьэ дойдугар кэлэн үлэлээ диэннэр Айталина Михайловна оһоҕана улус баһылыгынан Михаил Михайлович Донской уонна культура начальнигынан Александр Дмитриевич Тойтонов үлэлии олороннор бу Айталина Михайловнаны ыҥыран ылаллар уонна дьэ бу саха фольклорун улуспутугар оҕолортон аҕалаан дьэ улахан дьоҥҥо умана таһаарарга үлэлээ диэннэр Улахан манньалаах этэ. ыҥыран ылаллар. Дьэ уонна ол ыҥыран ыланнар оҕо искусство оскуолатыгар фольклорнай кылаас диэн ол аҕана арыллар уонна ол онно киирэн уже оҕолору набордаан бу фольклорга оһуохайга эрэ буолбакка барытыгар оҕолору ылан оҕолору набордаан үөрэтэн барар. Уонна ити олоҥхоҕо буоллун, оһуохайга, норуот ырыаларыгар, ол онно барытыгар аны бу оҕо искусство оскуолатыгар именно саха фольклору диэн программа суох. Холобура атын музыкальный буоллун, художественный буоллун, хореография отделениелар, класстар бааллар. Итиннэ Российская Федерация маннык тугунан программалар кэлэллэр. Ол бэлэм программанан үөрэтэллэр. Онтон бу саха фольклора диэҥҥэ бу биһи оскуолабытыгар фольклор диэн бар дигинэ кынан баран программата суох. Ол ону бу Айталина Михайловна бэйэтэ авторскай программатынан чүй баҕатык уһуруйан, бу маны көмүскээн, проект курдук оҥорон, бу программатынан, авторскай программатынан оҕолору үөрэтэр. Хаҕалыыр уонна дьэ сүрдээх элбэх оҕону үөрэтэн, такайан, үлэлээн-хамнаан 2009 сылга дылы үлэлиир, онтон 2009 сылтан 13 сылга дылы оҕо искусство оскуолата директорынан үлэлиир. Бу үлэлиирин хаҕана федеральный государственный требование диэн ФГТ программа туһунан программа киирэр. Ол онно эмиэ методическай өттүгэр сүрдээн элбэхтик үлэлээн-хамнаан улууска 2013 сылга да бастыҥ уонча сылга үлэлиир уонна 13 сылга улууска бастыҥ халайааччы аатын ылар өссө. Ити курдук кини бу творческай өттүнэн буолбакка халайар өттүгэр эмиэ үрдээх талааннаах киһи диэн сыаналыыбын. Онно сүрдээх элбэх маннык туохтаах бырайыактардаах. Ол бырайыагын барытын олоҕор киллэрэр. Үлэлиир сылдьар кэмигэр оҕо искусство оскуолатыгар преподаватель быһыытынан үлэлии сылдьарын бу олоҥхо оскуолатын бэйэтэ эмиэ авторскай программатынан арыйан үлэтин саҕалатар 2014 сылтан ол 2014 сылга аҕалыырыгар бу авторскай программата оҕолорго эрэ буолбакка улахан дьоҥҥо эмиэ диэн Бу проегар буллаҕына кини улуска бастаан хаҕалаабыт буолан кини каникулярная школа диэн арыйар. Онтон оскуолаҕа переменаларга олоҥхону истии, перемена кэмигэр оҕолорго оһуохайынан туохтааһын диэн ол күн оҕолор хахалыы таҥастаах кэлиэхтээхтэр диэн онтон халҕаабыт оскуолалар биһи улуспутугар билигин да бааллар. Ити курдук переменаларга холобура олоҥхону истии, оһуохайдааһын ити курдук билигин да бааллар. Иччэ сахаайтта хаҕалаабыт эбит Аха, ити курдук. Маннык туох ууран кэһэччибин. Олоҥхо тексын. Микрофон аһаҕас. Аһаҕас микрофон. Ону оҕолор ыалдьаллар. Уонна понедельник айы булар буолла дии. Ону ох биһи үтүрүөхтээхпит, ыалдьыбаппын, мин бүгүн олоҥхо истиэхтээхпин диэннэр кэлэллэр. Оннук иин баар. Оннук иин дьэннэр кэлэннэр оннук хайыыллар этэ. Ти туох манньатын эттиҥ? Туох манньалаах этилэри? Михаил Михайлович Донской уонна Александр Дмитриевич Тойтоно миэн үһэ билигин ыҥырдахтара дии. Онно 5 сыл договордаһабыт, онно 5 сыл үлэлээтэххинэ я квартира биэрэбит дии. Ол эрэн мин нааһытыы боллаам дии. Биир сыл үлэлээн бараммын ол квартираларын ылбытым. Биэриҥ баһа бриллианылар киһиттэн. Биэриҥ баһабаас диэммин ылбытым. Онтон быдьааһын батах буолата бээлэрэ хайаабыт ити оонньоон этэбин. Кинилэр буоннан бу Михаил Михайлович чахчы биһиэхэ наадалаах үлэһит кэллэ диэн бу поддержка молодых кадров статьянан үс хостоох квартира биэрбиттэрэ. Бастаан буоннан били туох субсидия хачытынан диэн этэ. Онно мин кэргэммин кытта хаахсабыт суох этэ. Ол иһин хара күүспүнэн ойох таҕыста диэбэтээн үрдүтүнэн ол субсидияны ыламмын квартира ылаарыбын кэргэммин кытта күүспүнэн хаахсыламмытым. Кэргэн таах аны билээҥи күлэбин кэргэн таҕыс диэбэтээн бытты диэмин Аны били көннөрү күлүү көр күлүү курдук кэпсиибит. Ол курдук дьиэбитин ылбыппыт Александр Дмитриевич сүрдээн өйөөбүттэ. Аха, онон Михаил Михайловичка уонна Александр Дмитриевичка махтанабыт буоллаа дии биһи дьиэ кэргэн аатыттан. Ол да курдук үчүгэй манньан ылан ол да курдук үлэлээтэ. Аха, Ол да күн бүгүҥҥэ курдук олох диэри улууһугар бэриниилээхтик үлэлиһиддэр буоллаҕа дии. Үлэлиһиддэр. Онно Айталина Михайловна да биир улахан улахан бырайыагынан буолар бу Саха көрдөрөр компанияҕа күн оһуохайа диэн ити улахан оһуохай күрэҕин кини проегынан ыытыллар быйыл төрдүс сылын ыытылынна эһиил юбилейный бэһис сылын эмиэ Биһи көрөөччүлэрбит наһаа сөбүлээн көрөллөр, биһигини көрөр оҕолор кытталлар. Руслан Николаевич ол туһунан эмиэ дьэ билэр буолуохтааххын дии бу проект туһунан. Айа, хаамай төнүлээбит киһи буоллааччы. Биир түгэн киһиэхэ наһаа элбэх уларытар эбит. Мин буллаҕына 99 сыллаахха ахсыс класспын. Онно дэриэбинэҕэ оттон телевизор үс эрэ канал баар буолла дии. Ортыр, тыр, уонна Хотун Бүлүү. Хотун Бүлүүнү холбооппун кытта дьарай тойук боҕо иһилиннэ. Просто хара хара диэн өйдөөбөппүн гынан баран. Этэлим бile кентик туох диэтибити кентик нэһилиэгин нортуоннар тыската тойуктаата. Дьэ мин ол бөһөҕөнө тойук диэн улаханнык истибэтэх буллаам дии. Аны телевизор нөҥүө маннык олох күүстээх энергетика барда. Мен була наһаа интириэһиргээтим онно бу упсайынан били ол туохха турка киирэн хаалдым. Хаддар олох били эйин кимер маннык туоххуна искин арыйар курдук. Ону уоллаана онтум кэлин биллэрдилэр ол хотун били тобурукап тугар эбит. Киинигэр онно концерт буолбут, дьонно айтыллаата. Ону ийэбиттэ иттим, ону ийэм ээ кентиктер. Мойтохоон Айталина Михайловна диэн. Ону буолла мин туох үөрэннэм прогимназияҕа физмат класс оскуолаларга үөрэнэ сылдьабын. Онон дьэ наһаа интэриэһиргээн бардым уопсайынан фольклору, олоҥхону, тойугу уонна кэлин ити гимназияҕа киирэрбэр чопчу гуманитарнай кылааһы талан киирдим. Онон бу ити түгэн холобур ити хадар алыптаах түгэн курдук этэ. Наһаа интэриэһинэй этэ уонна бу кэлин ыһыах баабылар буллаа дьүүһэ билиэн ыһыахтарга сылдьан дьэ бу Айтал Михайловна оһуохайын истээри специально тиийэн Вадим Константиновтын бытта. Онно ол ити биһиэхэ үһэ билиэн ыһыахтан наһаа буолалар этэ. Тоҕун сыталларга билигин даҕаны туох боҕото, оһуохай боҕото түүннэри күнүстэри диэбит курдук. Онон ол идэбин таларбар гуманитарный класска киирэн баран ол олоҥхоннон тириһэргээн бу баччааҥҥа бу олоҥхотугар эйгэтиттэн билин да тахха иликпин диэбит курдук. Онтон холоҥхой суутугар үлэлии кэлэн бараммын араазы күүс көмө көрдүү дойдубар бардаам дии. Онно Айтал Михайловна тиийдим, Айтал Михайловна онно оҕо искусство оскуолатын директорынан олорор. Аха, дьонно кэпсэттибит, дьэ тугу үлэлиибит, ютубунабыт, дьэ миэхэ көмө бол диэн. Аха, онно Айталина дьэми делаатыбыт, Онтон 14 сыллаах улахан форум ыттыбыт. Оҕо үйэлээх үгэҕэ оҕоҕо ыччакка диэн, дьэ уонна Толоҥхо оскуолатын диэни тэрийиэххэ диэн. Айт сүбэлэһэн амалаһан онтон айт ону ылла тэттилэр дии ылла даҕаны тиһэҕэр тириэрдэр. Наһаа үчүгэйдик ити Олоҥхо оскуолатытынан кэнэссе билэр Россия Москва баран туохха кыттан лучший преподаватель ДШИ диэн улахан улахан тугулан номинациялан турар Россия үрдүнэн. Онно мин үөрэн боҕо. Айтал Михайловна ситиһилэммититтэн. Оннуттан олоҥхо оскуолата этэллэр ди эн холобур оҕону үөрэтэргэр бары жанрдары үөрэтиэхтээххин диэн ди. Бар жанрдар, кыра жанрдартан хоһоонтон саҕалааҥҥын дьэ хаамай чыпчаала киниэн олоҥхо диэн. Онон Айтал Михайловна ол методист быһыытынан олус күүстээх. Уонна бу оҕолору үөрэтэр ньымата, Уопсайынан ити кыра жанрдартан аҕалаан норуот ырыатыттан, тойугуттан, тойук дьон уопсайынан наһаа интэриэһинэй туох. Олох былыргы итэтэллэр былыргы түүрдэр истиэпкэ дьэ айбыт ырыалара диэн. Дьэ бу унаарытан, доллоһутан дьэ эҥээритэн хайдар оннук били туох кэлбит. Ол мин идэм эмит холобур тюрколог идэлээхпин бэйэм идэбинэн. Ону ити өҥөйөн көрдөххө инник биһиги былыргы түҥ өбүгэлэрбит ырыалара тойуктара түүрдэр киэннэр бу сахаларга эрэ харал маннык хараллан хаала сылдьар. Ону бары билинэллэр. Ону бу Айтал Михайловнаттан тиэтэрин курдук олох ис-иһиттэн кыйыттан дьэти таһаарар тойуга, оһуохайа. Ону ити оҕолорго үөрэтэр тугар төҥүннэххэ оҕонньо хаам өттүн ийэ тыла хайдар буллаачы. Төрөөбүт тылын саҥарар дьоҕура хайдар, онтон тыла хайдыбыт оҕо өйө хайдар дииллэр дии. Онон бу Айтал Михайловна билин бэйэтэ улахан оскуолалаах. Ону былыргы туохтар оһуохайдьыттар да, олоҥхоһуттар да бары оскуолалаах буолаллар. Ити бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн диэн дии. Онон Айтал Михайловна билин үөрэнээччилэрэ буолунайдар. Бэйэтэ билигин оттон баһыйар диэхпин сөп. Үөрэнээччилэрэ бу бүтүн республиканы биир гына бара тарҕаһан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Фольклорбут бу ийэ тылбыт тыыннаах буоларыгар дьэ кылаатын кылаата олус улахан. Онон оттон бу үөрүүлээх күҥҥүнэн Үбүлүөйгэр кэлэн болорбуттан наһаа үөрэбин. Ахсыс кылааска телевизорга көрөн бараммын. Билигин отто тэҥҥэ үлэлии сылдьар кэллиэгэм буоллаа дьонун доруобуйаны, дьолу-соргуну онтон үлэн өссө таһаарыылаах. Билигин да пенсия бара иликкин ыксаама. Хаамай уһуннук оһуохайдаабыт оһуохайын ханна этэй? 2019 ыйын буолуо. 18 итинник сылларга Ньурба бу түһүлгэтигэр Кыталыктаах кырдалыгар дарханнар оһуохайдара буолбута. Онно дьэ олох тиритэ хорутта били этэргэ дылы кыдьык көлөһөн харкынан түһүөр дылы кыдьык туох баар били уускун урангын барытын киллэрэн оһуохайдыр оһуохай түһүлгэтигэр аҕам хаастаах дьону кытта аан маҥнайгыбын онно киирсибитим. Онно уна миэхэ А буква түбэспитэ. Онно алгыс диэн этэ. А букваттан таххар алгыһы биир чаас 20 мүнүүтэ хоһуйуохтааххын диэн этэ. Ол онно мин этэн этэргэ дылы испэр наһаа долгуйбутум, куттаммытым уонна маннык дьэ саныыр этим. Ээ мин иһин би хотторобун. Аха бу опыттаах кырдьаҕас дьоннору кытта кииристим ону ааҕабын бол биир икки үстэн үһүс миэстэ бар диэн бараммын түһүнээспитим. Уонна кырдьык биир чаас 20 мүнүүтэбин толорбутум уонна барыта А букваттан эппитим. Онтон түмүккэ миэхэ дарханы биэрбиттэрэ. Наһаа ол миэхэ хаамай үөрүүлээх этэ. Уонна чахчы бэйэбин бу бэлэмнээх эбиппин диэммин Туймаада ыһыаҕар кэлбитим. Уонна эмиэ киирсибитим уонна дархан буолбутум. Ылыахха да ыллыҥ дьэ. Диэбит курдук. Дьэһиппиппин хоппуппун диэммин. Ити хас сааска? 2019 сыллаах. Үөрэнээччилэргиттэн элбэх паай киһини иитэн таһаардыҥ. Хаамай дьэ ким киминэн киэн туттаҕын? Оттон мин билигин бу Олоҥхо баатыл кыайыылааҕа Никита Енитов бар. Мин улахан үөрэнээччим. Дархан оһуохайдьыттардардаахпын. Ол курдук оттон билигин бэйэбин кытта үлэлии сылдьар Марианна Хобусарова бар. Саха Республикатын Дархан оһуохайдьыта Василий Игнатьев, Андрей Алексеев. Ити курдук бара тураллар дьэ. Элбэх-элбэх үөрэнээччилэрдээхпин. Онон бу Олоҥхо театрын артыыстара кытта бааллар. Онон эмиэ киэн туттабын. Ханна тиийдим даҕаны миигин билэр, били этэргэ дылы суолум үөрэппит методикам, үөрэппит тугум түмүктэрдээх диэммин үөрэбин. Учуутал киһиэхэ ол Оннук. Оттон билигин культура эйгэтэ Онон быйыл бу культурабытыгар, Үөһээ Бүлүү культуратыгар элбэх былааннардаахпыт. Эмиэ хаҥатта хаҥа бырайыактар аһана дьонун кэтэһиҥ диин. Лыҥкынас кылыһаҕыҥ кэрэтиэн истин. Оһуохай курдук уһун тыыннаах, уһун дьоллоох олохтоноргор баҕарабыт уонна батыһааччыларыҥ элбии турдуннар диэн баҕа санаабын этэбин. Бука барыгытыгар махтанабын кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Уонна дьэ бу бачча оһуохайдьыт тойуксут ырыаһыт киһини тутан олорон хайаан да ыллатар буоллахпыт дии. Ырыаҕын бэлэхтиэҥ дии. Мин дэгэрэҥ ырыаннан хайыыбын, дьарыгырабын. Ол курдук Христопер Максимова оҕордахпыттан идеал оҥостон улааппытым. Онон билигин Христопер Максимов фондатын чилиэнэбин. Онон бу былыргы хоһуйсуу Кэнтик нэһилиэгин олохтоох хомойуох эмбирикэ кэбитигэр хуох Анна Семеновна Савинова ыллаан хаалларбыт дьахтар тойуга диэн дэгэрэҥ ырыаны ыллым. Үчүгэй. Дьэ күндү көрөөччүлэрим бу дьахтар тойугунан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Аныгы субуотаҕа көрсүөххэ диэри. Туруорбахтыр дьиэлэрэ тордохтоҕо туох буолуй Бордуйалыр оҕо буруолаҕа туох буолуй Хохтурбут. Хорол дьукан укатын хомуоһунан баммын хохту анньан кэстэрбиэн хоросуа ки буолу этэ Хоборҕотун киридэрийэн хампааһынай мыыланнан харалы тардан кэстэрбиэн харабаах үчүгэй буолуо этэ Хотубай үчүгэй көстүүмү кэтэрдээхтэн бараммын хордоҕойдоох сыынан хоҥчоҥнорум да буолар хоросуо киһи буолуо этэ саҥаһырас көстүүмү кэтэрдээхтэн бараммын Эмэнниирэ уолбунун сибэккилээх сыынан сиэттиһэрим да буолар сидэрэ.